Oke guys, welcome back with me. Kita Rendero Perez. Kali ini kita ada di apa? Kita ada di panti asuhan di Tondano. Jadi kita ini ada mau kasih sumbangan pada orang. Jadi lantaran orang semua diminut, jadi orang ada mau kasih sumbangan untuk anak-anak di panti asuhan. Jadi yang perlu ngoni lihat jo saksikan tapi vlog di panti asuhan. Clap for a cup, sip and skull it up. Cause when I'm on the piss, best believe I'ma fuck it up. Drink until it's empty, cooler food is plenty. Don't be up to the bottom neck, minute I up empty. So you do you, and I'ma do me. I'm just having a good time, man, don't worry about me. I came, I saw, I drank some more, then I drank it all. Sick with it. Come on, let it go. Just let it be. I know you be you, not me. Everything gets cold. We get to the breeze. I know you be you, not me. Sick with it. Come on, let it go. Just let it be. I know you be you, not me. Everything gets cold. We get to the breeze. I know you be you, not me. Fleas on the track, nigga. With it. Yeah. Shout out to that guy, this guy, the other guy, your auntie, your mom, your grandpa, your uncle, your sister, your cousin. Let's go. I know you be you, not me. Everything gets cold. We get to the breeze. I know you be you, not me. Fleas on the track, nigga. With it. Yeah. Shout out to that guy, Okay, guys, jadi this kalau guy, mau lihat the other guy, your auntie, your mom, your grandpa, your uncle, your sister, your cousin. Let's go. Karena orang ini semua ada kasih bantuan untuk grup, jadi orang udah banyak. Ini Paps. Jadi orang ada kasih sumbangan per orang. Jadi formulnya kalau ada ini mau kasih sumbang, kita bilang 4 orang nanti orang. Oke, guys. Lanjut juga. Sama-sama. Waktu Tuhan pasti yang terbaik. Amin. Walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya. Waktu Tuhan pasti yang terbaik. Kali ini orang semua bakal kasih sumbangan pada orang karena orang so kumpul semua, jadi orang semua kasih sumbangan pada orang. Oh iya. Jadi ikut orang datang ini supaya sumbang. Semuanya masih ikut semua. Empat teman. Jadi orang mau kasih sumbangan pada orang di panti asuhan karena orang peduli toh, jadi orang peduli. Jadi orang untuk orang apa kasih sumbangan karena ada entah bilang apa pokoknya begitu no, karena orang bagaimana itu? Aman. Jadi begitu. Sick with it.
out to that guy, this guy, the other guy, your auntie, your mom, your grandpa, your uncle, your sister, your cousin. Let's go.